saudara untuk bangkit berdiri. Ik nodig jullie uit om op te staan. Yes, mari sama-sama kita bersatu di dalam doa. Laten we samen één zijn in ons gebed. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Pagi hari ini kami mengucap syukur Tuhan. Vanochtend danken wij u, Heer, Kami boleh datang dengan tubuh yang sehat. dat we gezond zijn, Heer. Kami boleh datang dengan sukacita. Dat wij mogen komen met Kami blijdschap. mengucap syukur Tuhan. Wij danken u, Heer. Karena itu kami ingin memuji dan memuliakan nama-Mu Daarom Tuhan. willen we u loven en prijzen, Heer. Penuhi tempat ini dengan kuasa-Mu Tuhan. Vul deze plek met uw macht. Biar kami boleh pulang dengan berkat-berkat yang baru. En dan dat wij naar huis mogen gaan met nieuwe zegeningen. Terimalah pelayanan kami ini Tuhan. Ontvang onze bediening. Dan menjadi dupa yang harum. Dat het een aangenaam Hanya untuk mag Engkau zijn Tuhan. voor u. Alleen maar voor u, Heer. Amin. Amen. Yes. Semuanya masih semangat? Yes. Heeft iedereen zin nog? Ya. Kita mau sama-sama mengucap syukur, memuji Tuhan, boleh bertepuk tangan. Tuhan kita baik, amin. Kasih setianya tidak pernah berubah. Sangat kuizinkan. Amin. Tepuk tangan. Kuasanya dahsyat, amin. Zijn naam is geweldig. Amen. Tidak ada yang bisa stop kita untuk memuji Dia, amin. Er is niemand die ons kan stoppen om hem te loven. That's why we won't stop now. We want to praise Him, amin. Hallelujah. Whatever you want me to do.
siap Tuhan. met een hart die klaar staat. Kami ingin menyerahkan setiap permasalahan kami ke tangan-Mu Tuhan. Wij leggen alle onze problemen in uw Kami handen. menyerahkan setiap pergumulan kami ke tangan-Mu Tuhan. Alle problemen leggen we in uw handen neer. Because you are our living hope, Jesus. You are our living hope. Yes. Your name is the highest. We know God. Kami taruh semua pengaiban kami ke dalam tangan-Mu Tuhan. We leggen al onze problemen in uw handen Tidak neer. ada yang mustahil bagi Engkau. Er is niks onmogelijk voor u. Thank you, Jesus. Dank u wel, Heer Jezus. The chasm that lay between us, over the mountain, I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke
pujian dari suara kita yang ingin mendengar. Yes, thank you Jesus. Broers en zusters, laten we voor hem gaan bidden en gaan zingen. En Jij we ingin gaan luisteren mendengar. naar ons. Katakan apa yang ingin saudara-saudara katakan. Zeg de woorden die je wil gaan zeggen. Dia siap mendengar. Hij staat klaar om te Dia luisteren. siap untuk menjawab Hij staat ook klaar om te antwoorden. segala doa-doa, Alle gebeden, segala harapan. alle hoop. Mari kita taruh ke dalam tangan. Laten we dat in zijn handen allemaal leggen. Yes. Thank you Jesus. Thank you Jesus. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Say, all my life, and all my life you have been faithful. Yes, Lord. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yes. Of your voice, you have led me to the fire. In the darkness night, you are close like no other. I know you as a father, I know you as a friend. I will live in the goodness of God. Say all my life you have been faithful. Yes, all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Yes. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Say your goodness. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Say all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I
Yes, I'll sing of the goodness. Say it one more time. All my life you have been faithful, God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, Yes, I I'll will sing. sing of the goodness of God. All my life. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the Haleluya, marilah sembah Dia. Yesus, terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Bapak, Engkau sungguh baik dan Engkau teramat baik Tuhan. U bent echt goed, u bent waarlijk goed. Kalau kami berada di tempat ini pagi hari ini Tuhan, En dat wij vanochtend hier mogen zijn, Heer. hamba-Mu percaya itu karena dorongan daripada Roh Kudus U diest van Heer weet dat het van de Heilige Geest yang memberikan kerinduan kepada kami die ons verlangen geeft untuk bertemu dengan Engkau hari ini Tuhan. om u te ontmoeten vandaag, Heer. Untuk merasakan kuasa hadirat-Mu di tempat ini ya Om te voelen uw aanwezigheid, Heer. sehingga kami yang sakit kami sudah disembuhkan dan dipulihkan. En die zieke mensen zijn allemaal genezen. Kami yang terikat kami sudah dibebaskan. Die gebonden zijn, die zijn allemaal bevrijd. Bapak, kami yang sedang berduka Tuhan Kau akan berikan penghiburan. Degenen die dus verdrietig zijn, die zijn allemaal Dan blij. biarlah hari ini En dat vandaag. setiap kami yang membuka hati kami Tuhan Ieder van ons die het hart open gaat untuk maken. membuka untuk pekerjaan tangan-Mu, Om uw werk te gaan doen, Heer. maka segala sesuatu yang tersembunyi di dalam hidup kami Tuhan, En alles wat dus eigenlijk verstopt is in ons leven. Engkau akan bukakan U zal het openen. sehingga hidup kami berkenan bagi Engkau Tuhan. Zodat ons leven uw welgevallig mag zijn. Terima kasih buat hikmat yang sudah Kau turunkan atas kami. Dank u wel voor de wijsheid die u ons gegeven heeft. Terima kasih buat pengurapan yang sudah Kau curahkan atas kami, Dank u wel voor de salving die u ons gegeven sehingga heeft. kami boleh mengerti akan firman-Mu hari ini Tuhan. Dat wij vandaag uw woord mogen gaan doen. Firman yang memperbaiki setiap kelakuan kami, Het woord die ieder van ons doen en laten zal verbeteren. yang memperbaiki Tuhan, Die gaat verbeteren. menguatkan, Heer. Die gaat ook versterken. dan juga memberikan penghiburan. En ook dus ook troost Dan gaan. biarlah darah Yesus En dat het bloed van de Heer yang Jezus, menyucikan, mengkuduskan die ons dus ook zal heiligen. roh, jiwa, tubuh kami. Ons geest, ons ziel en ons lichaam. Darah Yesus Ligt het bloed van de Heer yang Jezus, membentengi kami, die ons dus zal sehingga tidak ada satupun firman-Mu yang dicuri oleh si jahat. dat niet van uw woord, geen enkel woord dus al gestolen mag worden door de duivel. Tetapi firman itu bertumbuh, Maar het woord zal gaan groeien. berbuah, Die zal dus vruchten gaan dan buah dragen. itu bisa dinikmati banyak orang. En die vrucht zal door vele mensen dus genoten Sehingga worden. melalui kehidupan kami, Dat langs ons leven. melalui buah yang kami hasilkan, Ook langs de vrucht die wij dus gaan produceren. banyak orang mengenal Engkau Tuhan. Dat vele mensen u gaan kennen. Heer. Bahkan menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat. En ook u zullen gaan aannemen als onze redder. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Di Vader. dalam nama Tuhan Yesus, In de naam van de Heer meteraikan Jezus. doa hamba-Mu. Meteraikan doa Bevestig mijn woord. dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus. Amin. Amen. Silakan duduk kembali Bapak Ibu Saudara. We mogen gaan zitten. Shalom, selamat pagi. Shalom. Oh iya, ada sebentar.
hati kita dan tangan kita untuk memberkati anak-anak ini. Laten we onze handen en onze harten naar deze kinderen richten. Bapak terima kasih Vader, dank u wel. seperti yang kau firmankan Tuhan. Met wat uw woord ons zegt. Biarlah anak-anak ini datang kepadaku Laat deze kinderen naar me toe komen. dan kerajaan Allah En het koninkrijk van de Heer, dimiliki oleh anak-anak ini. die zal dus in bezit komen van de kinderen. Dan biarlah Engkau juga memberikan hikmat kepada guru sekolah minggu En Tuhan. geef ook de zondagschooljuffrouw en leraar dus ook Di dalam mengajar anak-anakmu ini om deze kinderen te gaan onderwijzen, kepada pengenalan akan Kristus. om u te leren kennen. Dan Engkau pakai mereka Gebruik hun, Heer, untuk menjadi saksimu, om uw getuige mogen zijn baik di dalam keluarga mereka in hun gezin dan juga dimanapun mereka en berada. waar ze ook mogen zijn. Terima kasih Tuhan. Dank u wel. Heer. Berkat-Mu melimpah atas anak-anakmu. Uw zegeningen zal dus in overvloed gaan stromen op Dalam deze nama kinderen. Yesus. In de naam van de Heer Amen. Jezus. Amen. Amen. Ya, sekali lagi shalom. Nog een keer, shalom. Ya. Di sini ada beberapa yang mungkin belum mengenal saya. Er zijn misschien een paar mensen die mij nog niet kennen. Nama saya Ika Ik ben Ika. dan saya menikah dengan Paul Hoogland, maka nama saya jadi Ika Hoogland. Ik ben getrouwd met Paul Hoogland en daarom is mijn naam Ika Hoogland. Iya. Dan saya dipercayai Tuhan untuk menggembalakan di Groningen, di GBI Groningen. En de Heer heeft mij toevertrouwd om voorganger te zijn in Groningen, GBI Groningen om precies te zijn. Iya, dan sebenarnya kalau kita ini bersaudara, En eigenlijk zijn we eigenlijk verwant met elkaar. ya karena kita memiliki gembala pembina yang sama. Omdat wij dus dezelfde geestelijke leider hebben. Iya. Jadi sebenarnya kalau Groningen itu kakak tua daripada kalian. Eigenlijk is Groningen een oudere broer of zus van ons. Iya, amin. Tapi di sini kita mau belajar bersama firman Tuhan. Maar hier willen we dus leren, samen leren over het woord. Iya, kita mau belajar hari ini tentang kesucian dan pemakaian Tuhan. Wij willen vandaag leren over de heiligheid en het pemakaian Tuhan is dus gebruik van de Heer. Ja. Hoe de Heer ons wil gaan gebruiken. Ya. Ja. Jadi sebelum Tuhan memakai kita, Dus voordat de Heer ons wil gaan gebruiken, Tuhan ingin hidup kita disucikan terlebih dahulu. de Heer wil graag dat ons leven eigenlijk geheiligd wordt. Iya, supaya hidup kita berkenan Zodat ons leven welgevallig mag di zijn hadapan Tuhan. voor Hem. Nah, kita mau buka dari 2 Timotius 2. Wij gaan openen 2 Timotheus 2. Ya. Vers 20. Ya, 2 Timotius 2 ayat yang ke-20 dan 21. Nanti Bapak Ibu boleh di rumah membaca kembali ya. Thuis mogen jullie dus, broers en zusters, nog een keertje doorlezen. Dan ini karena perikopnya nasihat dalam menghadapi pengajar yang sesat. Perikop is eigenlijk om het overwinnen, het verkeerde leer. Iya, jadi nanti saya percaya mungkin Roh Kudus akan berikan pencerahan yang lebih dalam lagi. Ik geloof dat de Heilige Geest dus meer zal gaan vertellen hoe dat eigenlijk moet. Tetapi kita mau belajar bersama dari ayat yang ke-20 dan 21. Maar wij willen samen leren van vers 20 en 21. Di mana nanti Tuhan mau memakai kita. Waar de Heer ons weer gaan gebruiken. Bukan hanya sebagai alatnya. Niet alleen maar als een instrument. Tapi juga Maar ook bagaimana kita bisa mengenal ya pengajar-pengajar sesat. en hoe wij ook dus de verkeerde leer kunnen gaan ontdekken. Dan juga biar kita tidak disebut sebagai pengajar yang sesat. En dat wij dus ook niet in deze categorie komen van verkeerde leer. Ya, di sini kita baca bersama ayat yang ke-20. Dalam rumah yang besar bukan hanya terdapat perabot dari emas dan perak, ya. In een deftig huis heeft men niet alleen borden van goud en zilver, Melainkan juga dari kayu dan tanah. maar ook van hout en aardewerk. Yang pertama dipakai untuk maksud yang mulia, De dure borden worden voor de gasten gebruikt dan yang terakhir untuk maksud yang kurang mulia. en de goedkope voor allerlei karweitjes in de keuken. Ya, sampai di sini kita mau belajar.
Ya. Tot hier willen we gaan leren. Di sini ada beberapa jenis perabot, ya. Hier zijn dus een paar van deze instrumenten, zeg maar. Iya, jadi di sini bukan di sini berbicara tentang bahan yang dipakai untuk membuat perabot. Hier wordt er dus uitgelegd materiaal om dus deze borden en houtwerk te gaan maken. Di sini ada emas dan perak, Hier is dus goud en zilver. di sini ada kayu dan tanah. En hier is ook hout en aardewerk. Kalau saya bertanya, Als ik vragen mag, jemaat milih yang mana? de gemeenteleden, welke zullen jullie gaan kiezen? Of wat zullen jullie gaan kiezen? Goud. Iedereen kiest voor goud. Pastinya emas dan perak, ya. Iedereen kiest voor goud en zilver. Kenapa? Waarom? Kenapa milih emas dan perak? Waarom kiezen jullie voor goud en zilver? Omdat het edelmetalen zijn. Edelmetalen. Kalau nggak punya uang bisa digadaikan. Als je geen geld hebt, kan je naar de pandhuis gaan om te verkopen. Ya toh? Ja. Karena kalau Heeft heel veel waarde. ya, karena kalau kayu dan tanah belum tentu Ja. bisa dijual lagi. Hout en aardewerk is nog niet zeker dat je het nog een keertje kan verkopen. Betul? Ja. Makanya mereka banyak yang memilih emas dan perak. Daarom wordt er veel voor goud en zilver gekozen. Nah, di sini kalau kita lanjut dikatakan dipakai untuk maksud yang mulia dan yang terakhir untuk maksud yang kurang mulia. Hier wordt gezegd van de dure borden worden voor de gasten gebruikt. Dus iets wat eigenlijk eervol is. Ya. Dan kebanyakan orang memilih sesuatu yang mulia. En de meeste mensen kiezen voor een eervol iets. Dan di sini kita mau belajar. En hier willen we gaan leren. Kalau kita tadi memilih emas dan perak, Als wij dus voor goud en zilver hebben gekozen. dan Tuhan juga mau memakai hidup kita seperti emas dan perak. En de Heer wil dat ook ons leven net als goud en zilver worden. Nah, di sini kita melihat bagaimana cara emas itu dimurnikan, bagaimana cara perak itu dimurnikan. En hier lezen wij hoe dat eigenlijk dat goud en zilver gezuiverd wordt. Yaitu diapakan? Hoe verbrand. Dibakar. Dus het moet verbrand worden. Ya. Om de zuiverheid te krijgen. Untuk dimurnikan tetapi juga untuk dibentuk. Niet alleen maar dat het gezuiverd moet worden, maar ook dat het ook gevormd kan worden. Siap untuk dibentuk, siap dibakar? Zijn jullie allemaal klaar om gevormd te worden en verbrand te worden? Siap mau menjadi emas, siap menjadi perak, tapi dibakar dan dimurnikan? Zijn jullie klaar om als goud en als zilver gevormd te worden? Gak ada yang bilang amin. Niemand zegt amen. Di sini sering kita melihat bahwa sering kita pengennya dilihat, kita dimuliakan, kita merasa dihargai. Hier, we willen graag dat mensen ons zien en ook dat we als aanzienlijke persoon zeg maar gezien worden. Tetapi tidak mau diproses, tidak mau dibakar, tidak mau dibentuk. Maar wij willen dus niet dat er geprocedeerd wordt in ons en dat wij ook gevormd worden. Ya. Karena kita sering kalau kita ke toko emas kita udah lihat, bentuknya bagus ya, gitu ya. Als wij dus bijvoorbeeld naar een juwelier gaan, dan zien we dus, oh ja, dat zijn hele mooie gouden voorwerpen. Wat er Tetapi daar kita lupa bagaimana cara mereka bisa menjadi bagus dan cantik. Maar wij vergeten hoe dat, wat voor proces daar allemaal moet gaan gebeuren om dat mooi te gaan maken. Betul? Ja. Kadang kita melihat orang itu sudah sukses. Wij zien een persoon die succes heeft. Kadang kita melihat bagaimana orang itu pelayanannya luar biasa. We zien hoe iemand buitengewoon in de bediening is. Tetapi kita lupa bagaimana proses mereka melalui proses yang mereka harus lalui sehingga mereka mencapai kesuksesan. Maar wij vergeten vaak wat voor processen moeten meemaken om dan dat te kunnen gaan bereiken. Saya kalau mau belajar dengan orang yang sukses, Bapak Ibu, Als ik van iemand die succes heeft wil gaan leren, saya tidak bertanya apa sih tips suksesnya.
Ik vraag niet van wat zijn de tips dat jullie zo succesvol zijn. Tetapi saya bertanya, Maar ik vraag, berapa kali gagalnya? hoeveel keer hebben jullie dus eigenlijk gefaald? Ya, berapa kali gagalnya? Hoeveel keren hebben jullie gefaald? Dan dari situ kita bisa belajar dari kegagalan seseorang. En daar kunnen we leren van personen die dus gefaald hebben. Betul. Dan kadang kalau kita merasa gagal, kita langsung menyerah, ya. En meestal als we dan falen, dan geven we het meestal over. Betul? Ja, Demikian juga dalam pelayanan. dat is ook zo in de bediening. Ya, karena kita ada di gereja, jadi kita bicara tentang pelayanan. Omdat Ya. we in de kerk zijn, praten we over bediening. Seberapa banyak kita Hoeveel wij ook zijn. pada saat kita gagal, Als wij dus een tegenstand meemaken, als we dus kefalan, falen, kita menyerah. gaan wij dus helemaal opgeven. Iya. Dan yang lebih parah lagi, En wat nog erger is, marah sama pendetanya, marah sama gembalanya. worden we boos op de voorganger. Dan gembalanya disalahin, ya. En de voorganger krijgt altijd de schuld. Betul? Ja. Ya, ini saya bukan curhat karena saya juga gembala ya. Het is niet zo dat ik dit ook mee heb gemaakt, maar ik ben ook een voorgangster. Ya, kalau saya mah udah kebal dimarahin sama jemaat. Ik ben eigenlijk een beetje... Weerstand, hè? ja, ik heb eigenlijk weerstand al vanwege al die... Ja. Iya. Diomelin udah biasa, ya. Als iemand boos is op mij, dan is het gewoon normaal. Nah, dari sini kita mau belajar Wij willen gaan ya, leren bahwa sebenarnya Tuhan itu bukan hanya mencari orang yang berbakat. de Heer zoekt niet alleen maar mensen die eigenlijk talenten hebben. Ya. Tuhan tidak hanya mencari orang berbakat, De Heer zoekt geen mensen die alleen talenten hebben. tetapi Tuhan mencari orang yang siap dipakai. Maar de Heer zoekt mensen die klaarstaan, eigenlijk om gestoomd te worden. Katakan kiri kanan, kamu udah siap belum? Zeg maar links en rechts, sta je klaar? Ben je klaar? Karena orang yang siap, Want degene die klaar staat, berarti dia kuat menanggung segala sesuatu. betekent dat hij sterk is om alle problemen zeg maar te dragen. Dia tahu apa yang menjadi konsekuensi Je weet wat voor consequentie dat heeft. pada saat dia berkata, "Ya Tuhan, aku siap." Op dat moment als je zegt van ja Heer, ik sta klaar. Betul? Ja. Tetapi kalau kita hanya mengandalkan bakat kita saja, Maar als wij alleen maar onze talent talenten gaan, alleen maar aan onze talenten vasthouden, akan mengarah kepada kesombongan. zullen we dus hooghartig worden. Karena pada saat dia tidak mendapatkan apa yang dia harapkan, Want op het moment dat je dus niet krijgt wat je eigenlijk hoopt, dia akan menjadi kecewa. zal je dus teleurgesteld zijn. Dan dia akan mengecilkan orang-orang yang ada di sekitarnya. En je zal dus andere mensen om zich heen gaan vernederen. Karena dia merasa dia bisa. Want die persoon heeft het gevoel dat zij of hij kan. Tetapi orang yang siap Maar degene die klaar staat, adalah orang yang tahan banting. zijn personen die eigenlijk heel erg standvastig zijn. Ya. Dan Tuhan En de Heer. melihat kesiapan mereka. De Heer kijkt hoe ver je bent, dat je dus klaar staat. Maka dari itu, kalau kita sudah siap untuk dipakai Tuhan, En daarom als we dus klaarstaan om door de Heer gebruikt te worden, berarti kita juga sudah siap untuk dikuduskan dan disucikan. betekent dat we ook al klaarstaan om geheiligd te worden. Kita siap untuk dimurnikan, dibentuk. Wij staan klaar eigenlijk om gezuiverd te worden, om gevormd te worden. Siap? Staan we klaar? Mikir dulu. Eerst even nadenken. Ya. Karena dibentuk, proses pembentukan itu bukan satu hal yang sangat menyenangkan.
gevormd worden is iets wat niet prettig is. Tetapi kalau kita mau melihat hasilnya, Maar als wij dus het resultaat willen gaan zien, saya percaya ik geloof, banyak orang yang akan diberkati. zijn er heel veel mensen die gezegend zullen worden. Nah, bagaimana agar hidup kita dipakai Tuhan? Hoe is het als ons leven door de Heer gebruikt wil worden? Apa yang mau kita siapkan? Wat moeten we dus eigenlijk klaarmaken? Yang pertama Klaarzetten. adalah kita harus menyiapkan diri kita. Als eerste is dat je jezelf dus ook klaarzet. Iya. Dat je klaar staat. Tadi saya katakan bahwa Tuhan tidak memakai orang yang tidak hanya punya bakat, Ik heb net gezegd van de Heer gebruikt niet mensen die alleen maar talenten hebben. atau memiliki kemampuan, Of iets kunnen. ya, tetapi Dia juga melihat orang yang bersedia. Maar hij kijkt ook naar mensen die het ook willen doen. Nah, kuncinya adalah De sleutel is, kerelaan hati, de sleutel is eigenlijk bereidwilligheid. ja, de bereidwilligheid om dat te willen doen. Kuncinya itu, Dat is de sleutel. pegang kunci kerelaan hati. Houd dat vast, de sleutel van de bereidheid. Karena orang yang bersedia, dia rela mau diapa-apain, dia rela, ya. Iemand die bereid is, die wil de hele proces meemaken. Benar? Ja. Ya. Bahasa kerennya pasrah. Ja. Het andere woord is helemaal je overgeven. Ya, pasrah, ya kan? Helemaal je overgeven aan Nou. de Heer. Ja. Dan di sini berbicara kerelaan hati, berbicara pada saat kita memasuki perjalanan rohani, ya. Dus hier praten we over bereid zijn eigenlijk om geestelijk gevormd te worden. Iya. Dan saya percaya, En ik geloof, setiap kita yang siap, ieder van ons die klaar staat, apapun perjalanan rohani yang kita masuki, wat voor geestelijke weg wij ook ingaan, kita akan tetap teguh dan setia menjalaninya. wij zullen dus standvastig zijn om dat te gaan meemaken. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, Broeders en zusters, geliefden saya van mau de cerita Heer sedikit, Jezus, ya. ik wil een beetje gaan vertellen. Beberapa tahun, sebentar, saya hitung dulu ya, Dan karena ga ini je udah lama vertellen. sekali, ya. Dit is al een tijdje geleden. Pada waktu saya belum dipercaya untuk menjadi gembala, Voordat ik dus als voorganger ben, tahun ketiga di dalam pelayanan di GB Groningen, de derde jaar tijdens de bediening in GB Groningen, sudah ada perpecahan. was er al een breuk. Ya, jadi ada seorang hamba Tuhan yang sebenarnya dicalonkan untuk menjadi gembala. Er was eigenlijk een voorganger die eigenlijk gembala is voorganger, ook, Ja, herder. eigenlijk voorgeschoven wordt, Ya, of benoemd wil worden, benoemd zal worden. Ja. beliau justru memisahkan diri. En deze persoon die heeft zich afgezonderd. Dan waktu itu beliau pada hari Minggu pamitan, En deze persoon heeft op zondag dus gevraagd. beliau menunjuk jemaat-jemaat yang akan mengikuti beliau. Hij of zij heeft dus de mensen aangewezen die hem zal gaan volgen, die met Ja. hem mee zal gaan. Ada beberapa keluarga yang beliau tunjuk, keluarga ini ikut saya. Dus hij heeft dus aangewezen, deze families die zullen met mij meegaan. Dan sisa dari jemaat yang tertinggal En de rest van degene, van de gemeenteleden die dus overbleven, ada 7 orang. waren er maar 7 personen. Iya. Terus ada oma-oma bilang ke saya begini, En toen was er een oudere dame die zei, een oma die zei, Ika, Ika, ini tinggal 7 orang. blijft alleen maar nog 7 personen. Apakah minggu depan kita masih bisa ibadah? Is het zo dat we volgende week nog de dienst kunnen gaan doen? Saya bilang, bisa, Ik oma. zei, ja oma. Terus volgende week bagaimana kita mau bayar gedung? Hoe kunnen we eigenlijk het gebouw gaan betalen? Saya bilang, oma yang bayar. Ik zei van, oma, u gaat betalen. Saya cuma gini, kalau Tuhan yang buka tidak ada satupun yang bisa menutup. Ik zei alleen maar, als de Heer het openmaakt, zal het niemand kunnen sluiten. Dan besoknya, hari Seninnya, En de volgende dag, op maandag, saya dapat kabar dari pemilik gedung. ik heb dus een bericht gekregen van degene van het gebouw, de inhaber van het gebouw, Ya, bahwa kami harus pindah tempat. dat wij dus moeten gaan
verhuizen. Karena Bapak yang tadi menunjuk itu yang akan menempati tempat di mana kami Ja, beribadah. deze heer of deze voorganger die eigenlijk weg zal gaan, die zal dat gebouw willen gaan huren. Apa yang terjadi? Wat is er gebeurd? Saya bilang tidak bisa. Ik zei, het kan niet. Jadi memang sebenarnya jadi orang galak itu enak. Dus eigenlijk als je een beetje, galak is een beetje Bukan keren ya. krachtig inkrijgt, als je een beetje krachtig bent, ja. Saya nggak apa-apa dibilang galak, tapi tapi ada hasilnya, ya. Het maakt niet uit als men mij streng zegt dat ik streng ben, maar het heeft resultaat. Kemudian saya bilang tidak bisa karena di dalam kontrak tidak ada nama Bapak tersebut. Ik zei, het kan niet, want in het contract staat uw naam er niet op. Iya. Dan puji Tuhan, En prijs de Heer. kami bisa menempati gedung itu sampai sekarang. Wij kunnen in deze gebouwen onze dienst gaan doen tot nu toe. Dan dari 7 orang, En van deze 7 personen wat nog overbleef, Tuhan pelihara sampai sekarang. de Heer die heeft voor ons gezorgd tot nu toe. Jadi Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, Dus broeders en zusters, geliefden van de Heer pada saat Jezus. Tuhan izinkan kita masuk di dalam perjalanan rohani, Als de Heer ons toelaat in de geestelijke weg die Hij dus voor ons heeft. pada saat kita merelakan diri kita untuk dibentuk, diajar, Als wij dus gevormd willen worden en geleerd willen worden, maka Tuhan akan memberikan hasil pada kita. de Heer zal ons resultaten geven. Tuhan akan mau pakai kita De Heer zal ons gebruiken, karena Tuhan melihat hati kita. want de Heer kijkt naar onze harten. Jadi jangan putus asa. Dus niet, What niet wanhopig worden. Dan jangan mengandalkan kemampuan atau talenta kita saja. En niet alleen maar aan je talenten en wat je kan, zeg maar, gaan hangen. Ja. Karena itu pinjaman Want dat is eigenlijk iets wat je leent. dan itu bisa diambil En dat kan dus weggenomen worden oleh pemiliknya, door de eigenaar. yaitu Tuhan sendiri. En dat is de Heer Maka dari itu, Jezus zelf. Ja. En kalau daarom, Bapak Ibu kalau jemaat sudah tahu konsekuensinya dus als de gemeenteleden weet wat de consequentie is, untuk menjadi barang yang mulia, om, sesuatu yang mulia, om iets wat waardevol is Ja. te worden, ja, katakan Tuhan, inilah aku, pakailah aku. zegt, Heer, daar ben ik, gebruik mij. Siap? Amin. Ja. Zijn jullie klaar? Staan jullie klaar? Amin. Sakit loh dibentuk. Het doet zeer hoor, als je gevormd moet worden. Suami saya kalau sakitnya tuh di sini. Mijn man zegt altijd, ik heb altijd pijn in mijn hart. Sakitnya tuh di sini, Ja. di dalam hati. In mijn hart doet het pijn, ja. Yang kedua, Punt 2, yaitu kekudusan hidup. dus heiligheid van het leven, dus leven in heiligheid. Ya. Di dalam ayat yang ke-20 di sini dikatakan bagian B, yang pertama dipakai untuk maksud yang mulia dan yang terakhir untuk maksud yang kurang mulia. In vers 20b wordt gezegd, de dure woorden worden voor de gasten gebruikt en de goedkope voor allerlei karweitjes in de keuken. Ya, untuk menjadi sesuatu yang mulia Om iets waardevol te worden, harus disucikan terlebih dahulu. moet je echt geheiligd worden. Harus dibersihkan terlebih Je dahulu. moet echt schoongemaakt worden Nah. van binnenuit. Makanya pada saat kita menyediakan diri melalui perjalanan rohani, Dus als we dus klaarstaan door het geestelijke weg te gaan, yang kedua adalah kita mau disucikan. het tweede punt is dat wij dus geheiligd willen worden. Iya. Kita dikuduskan. Wij worden geheiligd. Saya nggak tahu kalau di sini biasanya kalau di Indonesia itu punya barang emas atau perak, ya. Ik weet niet hoe het hier is, maar in Indonesië meestal als je dus goud of zilver hebt, Kalau sudah agak buram dibersihkan, ya. als het een Biar, beetje vlekkerig is, dan wordt het schoongemaakt. iya, biar apa namanya? Dat het weer gaat Kinclong, schijnen. ya. Ja. Biar kinclong gitu ya. Dan pasti di sini juga ada untuk perak pasti ada Er is een poetsen, doekje, ya. er is een doekje ervoor en dus, een doekje en een vloeistof ervoor om dat zeg maar te poetsen. Biar kinclong, ya. Dat het weer gaat schijnen. Nah, maka dari itu Tuhan ingin hidup kita pun dibersihkan. En Ya. daarom wil de Heer ook graag dat ons leven ook schoongemaakt wordt. Nah, dibersihkan itu kan
dikasih bahan, ya kan? Ja, dus als het schoongemaakt wordt, krijg je dus een middel. Iya. Dan saya percaya bahan itu bukan sembarang bahan, ya. En ik geloof ook dat een middel niet gewoon een middel is. Bahkan kadang bahan yang dibuat untuk membersihkan Een middel die dus gebruikt wordt om schoon te maken. itu memberikan efek samping. Het geeft dus eigenlijk ook nadelen. Iya. Demikian juga dengan kita. Dat is ook zo met ons. Kalau Tuhan mau membersihkan kita, Als de Heer ons wil reinigen, justru kita diberi sesuatu hal yang membuat efek samping dalam kehidupan kita. dat geeft dus ook iets wat niet prettig is in ons leven. Een side-effect. Misalkan, ya, Bijvoorbeeld. kita berdoa, Tuhan, saya ingin menjadi orang yang sabar. Heer, ik wil graag iemand die geduldig wordt. Ditempatkan di tempat yang sabar? Waar word je geplaatst? Bij de mensen die allemaal geduldig zijn? Nee. Justru dikasih orang yang sangat vervelend, ya. Je krijgt dus personen die heel vervelend zijn. Vervelend, terus keras kepala. Ja. Gitu ya. Vervelend en koppig. Orang Jawa bilang orangnya suka ngeyelan, gitu ya. Koppige mensen zeggen de Javaanse mensen. Ngeyel. Ja. Udah dikasih tahu salah, dikasih tahu nggak mau ngeyel lagi, gitu ya. Je wordt gewaarschuwd en iedere keer gaat hij zitten mopperen. Ada yang mengalami seperti ini? Hebben jullie meegemaakt? Kalau kita mengalami seperti ini, berarti Tuhan mau supaya kita sabar. Als we dit allemaal hebben meegemaakt, dat betekent dat de Heer ons aan het vormen is om ons dus eigenlijk geduldig te maken. Kalau kita mau belajar, Tuhan, aku pengen berbuah kemurahan hati. Ya. Heer, ik wil graag dat ik barmhartig ben. Iya. Of barmhartig word. Kemurahan hati berarti kan kita mau memberi, ya. Barmhartig betekent dat je wil gaan geven. Iya. Dan Tuhan tempatkan di tanah yang kita harus terus menabur tanpa menuai. En de Heer plaatst ons op een grond die altijd, waar je altijd moet gaan zaaien zonder dat je kan oogsten. Padahal sering kalau kita mau menabur, pasti harapan kita bisa menuai. Terwijl het zo is, als je dus kan zaaien, verwacht je ook dat je kan oogsten. Tetapi Tuhan izinkan kita tidak menuai walaupun kita menabur. Maar de Heer laat het toe dat wij dus niet kunnen oogsten, ondanks dat wij altijd gaan zaaien. Jadi apa yang mau saya sampaikan di sini adalah, Dus dat wat ik dus hier wil gaan vertellen, kalau kita mau menghasilkan satu hal yang baik, als wij dus iets moois willen gaan bereiken, justru Tuhan tempatkan kita di satu hal yang membuat berlawanan dengan kebaikan kita. de Heer zet ons op een plek die eigenlijk tegenovergesteld is als dat wat wij dus graag willen. Ya, jadi kalau Bapak Ibu Saudara Dus als jullie, broeders en zusters, mengalami hal seperti ini, deze problemen hebben meegemaakt, maka Tuhan mau bersihkan hidupmu. dat betekent dat de Heer jullie aan het zuiveren is. Tuhan mau pangkas. De Heer is bezig om jullie te gaan pangkas is Sloeien, snoeien, ja, supaya kita berbuah. zodat we dus vruchten kunnen dragen. Nah, Tuhan Bapa sendiri memakai kehidupan daripada Tuhan Yesus, Onze Vader die heeft dus het leven van de Heer Jezus. dan Tuhan ingin memakai hidup Bapak Ibu dan saya. Dus de Heer wil graag jullie leven, jullie broeders en zusters, ja, Bersih, kudus, dat het schoon is, heilig is, karena Dia sendiri Allah yang kudus. omdat Hij zelf een heilige God is. Iya. Jadi tahap yang kedua, Dus de tweede fase is, kita harus melewati atau kita harus melakukan hidup kita harus dikuduskan. dus dat is ons leven moet geheiligd worden. Amin. Amen. Nah, yang ketiga, Punt 3. pada saat yang pertama kita sudah bersedia, De eerste punt was, je staat klaar, je bent bereid. kita sudah mau dikuduskan, disucikan, Wij willen dus geheiligd worden en gezuiverd worden. akhirnya kita bersedia untuk melayani. En uiteindelijk willen we dus gaan bedienen. Yang ketiga adalah melayani. Derde punt is dus dienen. Di dalam ayat 21 dari 2 Timotius 2,
In vers 21 van 1 Timotheus 2, bagian yang terakhir de laatste gedeelte, dikatakan dipandang layak untuk dipakai tuannya dan disediakan untuk setiap pekerjaan yang mulia. ja, zodat Christus je kan gebruiken voor zijn hoogste doelen. Ya. Nah, melayani ya Dienen itu adalah pekerjaan yang baik dan mulia. is een werk wat goed is en ook eervol is. Iya. Jadi maka dari itu jangan kita main-main dengan pelayanan. En daarom moet je dus ook niet meegaan met de bediening, moet je dus eigenlijk heel erg serieus zijn. Ya. Melayani bukan hanya di depan nyanyi, buka mulut, ya. Ja, bedienen is niet alleen maar zingen, voorzingen en je mond openen. Ya. Maar Kalau bisa lagunya enak dansa-dansa, gitu ya. als het kan, je kan mee, lied is goed en je kan meedansen. Tetapi pelayanan itu adalah satu hal yang sangat mulia. Maar een bediening is iets wat heel erg eervol is. Jangan main-main. Dus niet gewoon mee gaan spotten, Ja. gaan spelen. Ja. Jangan mempermainkan kepercayaan yang Tuhan sudah berikan. Je moet niet mee gaan spotten dat wat de Heer jou eigenlijk toevertrouwd heeft. Dari pertama tadi bahwa kita tidak hanya bisa mengandalkan bakat atau kemampuan kita saja, Dus het is, de eerste was dat je dus niet alleen maar je talenten kan gebruiken, tetapi maar yang pasti, yang sangat penting wat zeker is en ook heel belangrijk is, di dalam kita melayani pengurapan Tuhan itu yang sangat penting. tijdens de bediening, dan is de salving van de Heer heel erg belangrijk. Karena pada saat kita melayani, Op het moment dat wij gaan dienen, itu berarti kita juga menjadi berkat bagi orang lain. dat betekent dat we ook een zegen zijn voor de anderen. Makanya Tuhan ingin Daarom wil de Heer, kita yang sebagai bejananya Tuhan, wij als een ton zeg maar van de Heer, iya, siap untuk dibersihkan. wij staan klaar om gezuiverd te worden. Iya. Karena Want daar, bejana itu fungsinya adalah dipakai untuk menyimpan. ja, want een vat wordt eigenlijk gebruikt om iets te gaan bewaren. Ya, kalau untuk tempat menyimpan berarti harus selalu bersih, ya kan? Als het een voorwerp is om iets te gaan even kijken, Gebruiken? om iets te gaan gebruiken, ja, dat betekent dat het altijd schoon moet zijn. Betul? Ja. Siapa yang di sini punya ini apa? Kalau di sini nggak banyak ya, apa namanya? Kendi. Kendi ya. Ja. Heeft iemand nog een kendi? Wat is een kendi? Dat is zo'n Ada kruid gitu ya. ja, zo'n kruik uit aardewerk. hè? Iya, aardewerk ya. Ja. Ja. Kalau di Jawa banyak tuh kendi, jadi untuk nyimpan air Iya. gitu ya. Dus eigenlijk een waterkruik, maar uit aardewerk. Iya, dan itu ada kita minum dari situ dan itu sangat dingin banget Ja. ya. Het water blijft koud in deze vat en dan kan je eruit gaan drinken. Dat Ja. is koud, zeg maar, dat is koel. Nah, kalau di Belanda itu kan ada satu tempat untuk bikin zuurkool. In Nederland heb je een vat om zuurkool te maken. Ya, ada yang tahu kan untuk Hebben jullie- zuurkool ja, gitu weet kan? iemand dat, hoe je zuurkool gaat maken? Saya nggak pernah bikin sih, tapi Ik heb het nooit gemaakt, maar ya. Tapi sebelum dipakai kan harus dicuci terlebih dahulu. maar Ya. voor je dat vat gaat gebruiken moet het helemaal schoongemaakt worden. Karena kalau tidak maka akan busuk ya. Dus als je het niet goed schoon gaat maken, dan gaat het gewoon stinken. Ja, Iya, gaat het bederven. bederven. Padahal zuurkool itu adalah ya itu juga fermentasi kan Ja, sebenarnya ya. want zuurkool komt uit de fermentatie van de kool. Nah, maka dari itu kita sebagai bejananya Tuhan, Dus wij als een vat van de Heer, kita harus siap untuk dibersihkan wij moeten klaarstaan om schoongemaakt te worden, om gereinigd te worden. dan kita siap sehingga kita siap untuk menjadi berkat bagi banyak orang. Dat we dus ook klaarstaan dat als wij dus ook een zegen mogen zijn voor de anderen. Kebangunan rohani yang sejati Dus een waarlijke, geestelijke instelling, opwekking opwekking, ja. itu tidak berhenti dari pengalaman
saja. Dat komt niet alleen maar door je ervaring. Tetapi kebangunan rohani yang sejati itu mengalir di dalam pelayanan kita. Dus opwekking, een geestelijke opwekking, die stroomt in ons. Dan pelayanan itu tidak hanya kita berdiri di depan, ya, En de bediening is niet alleen maar dat we voorstaan. tetapi dimanapun dimana kita menjadi berkat bagi orang, En als wij dus een zegen mogen zijn voor de anderen. itu adalah pelayanan. En dat is dus eigenlijk ook Dan bediening. orang pelayanan yang menjadi berkat bagi banyak orang, En een bediening die eigenlijk een zegen wordt voor de anderen. itu adalah hasil dari hidup yang dipulihkan. Dat is eigenlijk het effect van het leven die hersteld is. Betul? Ja. Kalau hidup kita belum dipulihkan, Als ons leven nog niet hersteld is, sangat sulit untuk kita bisa melayani. is het heel moeilijk voor ons om te gaan bedienen. Kita senyum dengan beberapa orang, itu juga sudah pelayanan. Als we dus links en rechts gaan lachen tegen de anderen, dat is eigenlijk ook al bediening. Ya toh? Ja. Kalau saya senyum dengan Bu Sandra, nih Bu Sandra ya. Als ik dus gaat lachen tegen Sandra, Pasti Bu Sandra senang kan kalau saya senyumin ya. is Sandra ook blij dat ik dus tegen haar ga glimlachen. Dan itu berarti kan ada berkat sukacita yang dia terima. Dat betekent ook dat er een zegeningen van blijdschap, dat zij dus ook ontvangt. Tetapi kalau hidup saya belum dipulihkan, Maar als mijn leven nog niet hersteld is, ya, saya pasti muka saya akan muram. heb ik zeker een zuur gezicht. Ya, jadi kalau saya muram dengan Bu Sandra, pasti Bu Sandra takut. Als ik een zuur gezicht heb en kijk naar Sandra, dan wordt Sandra bang. Dan tidak menjadi berkat. En je wordt dus geen zegening Iya. voor haar. Ja. Pasti Bu Sandra mikir, nih orang kayak ini mukanya masem banget, kenapa ya? Pasti dia berpikir seperti itu. Sandra zal denken van deze persoon heeft zo'n zuur gezicht, die zal zeker zo gaan denken. Betul? Ja. Coba deh masuk gereja dengan wajah yang suram, pasti orang akan bertanya, ini ngapain orang ini wajahnya suram gitu ya. Als iemand komt met een zuur gezicht naar de kerk, dan zal je gaan denken van waarom is deze persoon met een zuur gezicht naar de kerk gekomen. Ya toh? Ja. Ja. Coba dong, kiri kanan, tengok. Kalau nggak senyum, cubit. Ga maar links en rechts kijken. Als hij niet gaat lachen, dan mag je hem knijpen. Iya. Kan pasti dia akan aduh atau Anda dibalas jubit ya. Die persoon zal adoe zeggen of je zal een kneepje van die persoon Jadi krijgen. sekali lagi, kalau hidup kita sudah dipulihkan, Als ons leven hersteld is, maka kita bisa menjadi berkat bagi banyak orang. dan kunnen we dus een zegen zijn voor de anderen. Amin. Amen. Jadi bersiaplah We moeten klaarstaan. kalau kita mau melayani Tuhan, Als wij dus de Heer willen gaan dienen, bersiaplah untuk kita mau dibentuk. sta klaar om gevormd te willen worden. Jadi supaya Tuhan bisa pakai kita luar biasa, lebih Ya. luar biasa lagi, Dat de Heer ons buitengewoon kan gebruiken. kita harus menyiapkan diri kita. Wij moeten dus onze eigen lichaam, zeg maar, we moeten onszelf dus klaarstaan. Hidup kita mau dikuduskan, Ons leven willen we dus geheiligd worden, sehingga kita bisa melayani menjadi berkat bagi banyak orang. zodat wij kunnen gaan dienen en een zegen mogen zijn voor de anderen. Dan melayani bukan hanya di gereja, En dus dienen niet alleen maar in de kerk. tetapi melayani itu dimanapun Tuhan tempatkan kita. Ja. En waar de Heer ons ook gaat plaatsen, daar moeten we dus kunnen gaan dienen. Tuhan ingin kita menghasilkan buah. De Heer vraagt dat we dus vruchten gaan dragen. Ya. Dan yang lebih parah lagi, En wat nog erger is, bentar, saya mau bertanya. ik wil gaan vragen. Menghasilkan buah lebih gampang di gereja atau di luar? Is het makkelijker om vruchten te dragen in de kerk of buiten? Di luar. Ada lagi? Buiten? Di luar. Buiten? Kenapa di luar? Waarom is buiten makkelijker? Taunya gitu nggak jawab. Niemand geeft antwoord? Kenapa di luar? Waarom buiten? Mereka belum tahu. Zijn onbekenden, die kunnen je niet spiegelen. Nggak bisa bercermin karena banyak orang di luar tidak ada yang tahu. Kalau di dalam proses di dalam lebih banyak orang yang tahu kehidupan kita.
Dus in de kerk weten de mensen meer over je eigen leven. Jadi di dalam gereja lebih susah menghasilkan buah. Dus in de kerk is het moeilijker om vruchten te dragen. Ada yang setuju ini? Zijn er mensen die mee eens zijn? Ja, die heeft zijn handen opgestoken. Die meneer. Jadi yang lebih susah di dalam gereja Is untuk het menghasilkan buah. moeilijker om vruchten te dragen in de kerk? Kenapa? Waarom? Karena semuanya pinter firman Tuhan. Omdat iedereen goed is in het woord. Jadi kalau ada gesekan langsung dikotbahi dengan firman Tuhan. Dus als er verrijzingen zijn, dan krijg je gelijk het woord Betul? toegezegd. Ja. Padahal saya mau kasih tahu, firman Tuhan itu Ik wil zeggen, het woord van de Heer adalah satu-satunya senjata rohani, is eigenlijk de enigste geestelijke wapen ya, untuk menyerang. om aan te vallen. Menyerang siapa? Om wie aan te vallen? Iblis. De duivel. Tetapi sayangnya Maar jammer genoeg sering dipakai menyerang sesama. wordt het gebruikt om elkaar aan te vallen. Yuk belajar dari sini ya. Laten we samen leren hiervan. Kita jangan menyerang sesama dengan firman Tuhan, Wij moeten elkaar niet aanvallen met het woord, tetapi melalui firman Tuhan kita mau menguatkan satu dengan yang maar lain. langs het woord willen we elkaar gaan versterken. Yang lebih tahu firman Tuhan, Degene die meer weten over het woord, jangan dipakai untuk menyerang, gebruikt het woord niet om aan te vallen, tetapi hidupi firman itu maar maakt het woord levendig untuk menjadi berkat, om een zegen te zijn, untuk menguatkan satu dengan yang lain. om elkaar te versterken. Amin. Amen. Siap? Zijn jullie klaar? Siap apa? Waarvoor? Siap dibentuk. Siap dibentuk, siap berperang, siap untuk berbuah. We Ja? zijn klaar om gevormd te worden en om vruchten te dragen en om eigenlijk oorlog te voeren. Ya, tapi perangnya bukan dengan sesama ya, Bapak Ibu Saudara, Maar oorlog niet tegen elkaar, hè, broeders en zusters. tapi melawan penguasa-penguasa di udara. Tegen de hemelse machten. Ja, Amin. amen. Mari kita satu dalam doa. Laten we eens zijn in het gebed. Bapak terima kasih, Vader, dank u wel. hamba-Mu percaya Tuhan, Uw dienstknecht. apa yang sudah hamba-Mu sampaikan Dat wat uw dienstknecht heeft gebracht, tidak akan pernah kembali dengan sia-sia. die zal dus niet te vergeefs terugkomen. Tetapi firman itu melalui kuasa Roh Kudus Maar het woord langs de Heilige Geest, akan bekerja die zal gaan werken. dan akan menghidupkan En die zal het levendig maken, sehingga bisa berbuah. zodat het vruchten kan dragen. Bapak, kemampuan hamba-Mu terbatas Tuhan. Heer, het kunnen van uw dienstknecht is beperkt. Perkataan hamba-Mu terbatas, Mijn woorden zijn beperkt, tetapi kuasa-Mu tidak terbatas. maar uw macht is onbeperkt. Engkau sanggup melakukan segala perkara-perkara yang luar biasa U bent bij machten om hele grote dingen op te gaan doen. bagi mereka yang mengasihi Engkau, Voor degenen die u lief hebben. bagi mereka yang sudah siap untuk Voor dibentuk, degenen die ook klaarstaan om gedoopt te worden. bagi mereka yang siap untuk diproses, Voor degenen die klaarstaan om geprocedeerd te worden. sehingga mereka bisa melayani pekerjaan Tuhan. Zodat ze u kunnen bedienen in uw koninkrijk. Bapak, hamba-Mu percaya Vader, uw dienstknecht gelooft. Engkau akan memakai gereja-Mu di tempat ini Tuhan, U zal deze kerk hier gebruiken untuk membawa jiwa-jiwa kepada Tuhan Yesus, om uw zielen naar de Heer Jezus te brengen. sehingga setiap mulut mengaku, En ieder mond die zal belijden. setiap lutut bertelut, En ieder die zal gaan buigen. sehingga apa yang Engkau rindukan Tuhan, En dat wat u zo verlangt. bahwa semua orang mau mengenal Engkau, mengaku Engkau, Dat iedereen u zal belijden en ook aan zal gaan zeggen. menerima Engkau, En u gaan ontvangen. sehingga mereka mendapatkan hidup yang kekal. Zodat ze het eeuwige leven kunnen gaan ontvangen. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Terus Engkau bekerja Ga verder door, ga met di werken. dalam kehidupan kami pribadi In ons Bapak, leven, in ons privéleven, Heer. dan biarlah Roh Kudus memberikan kepekaan kepada setiap kami.
En dat de Heilige Geest ons op verstand kan brengen over ieder van ons. Supaya kami lebih mengerti Zodat we beter kunnen gaan begrijpen. apapun yang kami alami dalam kehidupan kami, Alles wat we mee mogen maken in ons leven. pergumulan masalah, Alle problemen. kami akan tetap kuat. Wij zullen sterk blijven. Menyadari bahwa salib yang kami pikul Beseffen dat de kruis die wij moeten gaan dragen, itu ringan, dat is plicht. karena Engkau yang sudah memikulnya terlebih dahulu. Want u heeft de kruis eerder gedragen. Untuk itu biarlah kami lebih peka, En daarom dat we dus ook verder mogen zijn. lebih sadar Dat we dus ook beseffen untuk menyerahkan hidup kami sepenuhnya ke dalam tangan. om ons leven in uw handen neer te leggen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Meteraikan firman-Mu Dat deze woorden dan juga doa hamba-Mu en uw gebed van uw dienstknecht hanya di dalam nama Tuhan Yesus. en in de naam van de Heer Jezus. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Saya Heer kembalikan. Jezus zegen jullie. Semua diberkati oleh firman Tuhan. Is iedereen verzekerd met het woord? Terus, mari sama-sama saudara-saudara kita arahkan tangan dan Laten we hati onze kita handen untuk Ibu Ika. naar Ibu Ika gaan richten. Yes, terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk Ibu Ika Tuhan. voor Ibu Ika. Untuk setiap firman yang telah disampaikan di tempat ini Tuhan. Voor het woord die hier gezaaid is, Heer. Sangat menguatkan setiap jemaat di sini Tuhan. Versterk ons allemaal. Berkati Tuhan hidup Ibu Ika Tuhan. Zegen haar leven, Pelayanannya haar Tuhan. bediening, Keluarganya haar Tuhan. gezin. Dan Engkau terus memberikan visi misimu kepada Ibu Ika En Tuhan. u zal haar verder gaan Biar zegenen. dia terus tetap melayanimu sampai Dat ze ook verder selama-lamanya gaan bedienen, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami juga yang berdoa untuk perpuluhan dan persembahan Tuhan. Wij gaan ook bidden voor de tienden en ook voor de offers. Terima kasih Tuhan untuk setiap tangan-tangan yang memberi Tuhan. Dank u wel voor alle handen die gegeven heeft, Heer. Biarlah Tuhan, Engkau yang tahu Tuhan. En u weet het. Engkau akan memberikan kembali berkat-berkat-Mu En u zal Tuhan. dus teruggeven al die zegeningen. Biarlah Tuhan, Dat setiap perpuluhan dan persembahan di tempat alle ini tienden Tuhan en alle offers, Heer. boleh kembali dipergunakan untuk kebaikan-Mu Tuhan. Die wordt Untuk gebruikt visi voor dan uw misimu goedheid, voor di de tempat visie ini. en voor missie in Yes, deze terima kasih plaats. Tuhan. Dank u wel, Heer. Amin. Amen. Kita akan memasuki pengumuman. We gaan naar de mededeling toe. Minggu depan seperti biasa Volgende week. kita akan ada ibadah jam 10. We hebben dus op zondag om 10 uur weer dienst. Boleh ajak saudara, teman, Jullie mogen vrienden meenemen, familie meenemen. sebanyak-banyaknya ke tempat ini. Iedereen is welkom. Ya, dan kami merindukan juga setiap bangku-bangku yang kosong boleh terisi dengan penuh. Amin. En wij verlangen dat alle Kita boleh- regisseurs dus ook gevuld zullen gaan worden. Kita boleh menjala jiwa-jiwa baru di tempat ini. Dat we dus nieuwe zielen zullen kunnen gaan ontvangen. Yes, amin. Amen. Ibu Ika boleh doa penutup dan berkat. Kami akan sama-sama mengakhiri ibadah ini. We gaan deze dienst beëindigen. Kembali kami mengucap syukur Tuhan Terug gaan we dus u danken, Heer. atas penyertaan-Mu dalam ibadah kami. Aanwezigheid hier in onze dienst. Dari awal sampai kami boleh mengakhirinya Tuhan. Van het begin tot aan het einde, Heer. Kami juga berdoa sepakat Wij gaan dus samen op bidden. We zijn untuk één. Bapak Gembala dan Ibu Gembala yang ada di tempat ini Voor Tuhan. onze voorgangers die hier zijn, Heer. Untuk Pak Teddy dan Ibu Nana. Voor Pak Teddy en Ibu Nana. Bapak biarlah Engkau juga menyertai kehidupan mereka Tuhan. Dat u ook met hun Pelayanan mereka Tuhan. bediening, Heer. Dimanapun mereka berada. Waar ze ook mogen zijn. Tanah yang mereka pijak akan menjadi tanah berkat Tuhan. De grond die zij dus gaan betreden is dus het heilige grond. Dan keluar masuk mereka juga Engkau sertai Bapak. En in en uit, u bent met hun, Heer. Engkau jauhkan dari setiap kecelakaan mara bahaya. En alle kwaad zullen dus ook niet hun gaan treffen. Tetapi damai sejahtera daripada Allah itu turun atas mereka. Maar de vrede zal in hun zijn, Heer. Engkau juga berikan kesehatan dan kekuatan bagi Pak Teddy dan Bu Nana. Gezondheid en ook kracht aan Pak Teddy en Ibu Nana. Berikan juga hikmat di dalam En ook de wijsheid menggembalakan jemaat di tempat ini Tuhan. om de gemeente te gaan leiden. Jemaat yang Engkau percayakan. De gemeente die u toevertrouwd Dan is. Engkau juga memberkati setiap rumah tangga yang ada di tempat ini En Tuhan. alle gezinnen die hier zijn. Biarlah Kristus yang menjadi sentral dari rumah tangga kami Tuhan. Christus centraal is in ons leven. Dan biarlah Tuhan Yesus En de Heer Jezus. Engkau juga memberkati pekerjaan, usaha dari anak-anakmu di tempat ini. Ook al het werk van uw kinderen hier zal gaan
Dan biarlah dari tempat ini Tuhan En dan van hieruit ook, Heer, terpancar kemuliaan Kristus. dat ze zien uw heerlijkheid. Dan juga memberkati setiap aktivitas En zegen mingguan yang ada di tempat ini Bapak. alle activiteiten van de week, Heer. Berikan hati yang haus dan lapar akan Engkau. En ook een hart die dorstig is en voor u. Sehingga mereka bisa bersama-sama beribadah mingguan Tuhan. Zodat ze, Heer, iedere zondag samen mogen zijn. Melepaskan setiap beban mereka. En alle problemen kunnen gaan loslaten. Sehingga mereka boleh bersama-sama belajar mengenal Engkau melalui setiap Dat we met persekutuan-persekutuan yang ada. met elkaar u mogen gaan leren kennen. Langs Dan- alle wisselingen. Biarlah sebentar kalau kami meninggalkan tempat ini ya Tuhan. Als we zo dadelijk deze plaats gaan verlaten, Heer. Engkau yang ada di depan kami. U bent voor ons. Engkau yang ada di belakang kami. U bent achter Engkau ons. yang mengelilingi kami Tuhan. U gaat ons omringen. Dan dimanapun kami berada, En waar we ook mogen zijn. kemuliaan Tuhan terpancar. De heerlijkheid van u. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Untuk Heer itu Bapak Jezus. kami mau siapkan hati kami. We willen dus onze harten gaan Kami mau plaatsen. buka hati dan kedua tangan kami untuk menerima berkat dari Tuhan. We ontvangen uw zegeningen, Heer. Jemaat kekasih buah hati Tuhan, Gemeenteleden van de Heer Jezus. pulanglah dengan membawa damai sejahtera daripada Allah Bapa. Ga naar huis met de vrede van de Heer Jezus Christus. Cinta kasihnya melalui anaknya Yesus Kristus. De liefde langs de Heer Jezus zijn zo. Persekutuan dan penghiburan daripada Roh Kudus Met de Heilige Geest. yang menyertai kita dari hari ini Die met ons is vanaf vandaag. sampai Maranatha. Tot aan de Yesus Maranatha. datang kali kedua. De Heer Jezus komt voor de tweede Kita yang keer. percaya diterima berkat sama-sama katakan. Wij die geloven en die zegeningen te ontvangen, die zeggen samen. Amin. Amen.